No est galu possìbile a ischire cant'est su dannu cajonadu dae su focu chi dumìnica colada ch'at ispèrdiu prus de chentu ètaros de mata mediterrànea in Punta Molentis, una de sas ispiàgias prus bellas de Sardigna, in sartu de Villasimius. Su focu at custrintu a si fughire belle duchentos bagnantes e at cajonadu unu disacatu ambientale mannu, brusiende cumpletamente una chimbantina de mezos e faghende dannu a un'àtera dechina. Sas autoridades sunt valutende s'ipòtesi chi su focu l'apan postu a posta. S'emergèntzia però non paret abrandende. Eris in Sardigna ant sinzaladu barantaduos focolajos dae manzanu chito a borta 'e die, pro trèichi an pedidu s'interventu de sa flota aèrea regionale e natzionale. Canadair, elicòteros Super Puma, aèreos militares ant traballadu sena pasu pro ch'istutare sas framas, azudados in terra dae chentinas de operadores de pompieris, corpus forestale, forestas, barratzellos e volontàrios de sa protetzione civile. Su bentu forte at ispintu sas framas serente sas domos. Sa parte orientale, inditada in ruju in su bulletinu de sa protetzione civile, est istada sa prus corfia. In Orosei, in localidade Sos Àlinos e Cala Liberotto, unu focu allutu a manzanu s'est ismanniadu e at custrintu a s'evacuatzione chentuchimbanta pessones intre residentes e turistas. Medas los an acollidos in sa sala consiliare de su munitzìpiu e in sa parròchia de Sant'Antoni de Sos Àlinos. Mancu male non b'at àpiu fertos. Focos peri in Bacuabis, fratzione de Carbònia, ube unu focu mòghiu dae unu canalone in palas de sa crèsia at minetadu unas cantas domos, gai comente est capitadu in Bòrore, in Patada e in Giave. Pro oje sa Protetzione Civile at dadu un'alerta arantzu pro Sulcis, Caputerra, Campidanu, Marmilla e Baronia, in su restu de s'ìsula s'alerta est groga. In Nùgoro puru eris su bentu forte at postu in allarme sa màchina organizativa de su Comune e de sa Protetzione Civile pro prevènnere sos focos in sas zonas de sa tzitade prus in arriscu, mescamente in su Monte Ortobene, chin sa piscina de Farcana chi est istada tancada pro precautzione. S'assessore comunale a s'ambiente Marco Canu at sutalineadu chi pro su monte, sienda ambientale dae medas annos in dificultade, est pro cumintzare unu programma pro lu torrare a bida. S'emergèntzia nodulare contagiosa est ponende in pistichinzu su cumpartu zootècnicu. Sos dannos diretos e indiretos de su virus podent fàghere dannos mannos a sos allevamentos bovinos. Como, in prus de sa presse pro evitare chi sa maladia s'ispàrtinet, b'est peri sa netzessidade de garantire un'azudu a sas aziendas. A pustis chi sa Giunta at prevìdiu un'istantziamentu de belle noe milliones de euro in sa variatzione de bilànciu, Sa minoràntzia in Cussizu presentat una proposta de leze, primu firmatàriu su cussizeri de Fratelli d'Italia, Franco Mula, sutascrita dae totu sos capugrupu de sas fortzas de opositzione, chi ponet a cùrrere trinta milliones de euro, dinare chi sa Regione no at galu ispesu pro sa fusione de sos aeroportos sardos. Sa punna est cussa de propònnere a su Cussizu s'adotzione de una procedura de urgèntzia chi diat permìtere de calendarizare deretu sa proposta, isfrancande s'iter pro sos indennizos a sos tempos de aprovatzione de s'assestamentu de bilànciu. Custu manzanu in Sorso su monumentu a sos mortos de totu sas gherras, fatu in su millenovichentossetantatres dae s'iscultore e ceramista Giuseppe Silecchia, restauradu dae pagu dae Giuseppina Janiri, est torradu a sa citadinàntzia. A sa cerimònia ant partecipadu totu sas autoridades civiles, militares e religiosas de su territòriu. Su generale Andrea Fraticelli, cumandante de sa Brigata Tàtari intervènniu in s'ìnteri de sa cerimònia, at aprofitadu pro dare unu messàgiu a sos zòvanos, sutalineande s'importàntzia de sa memòria e de sa responsabilidade cìvica. Pro s'ocasione an inauguradu fintzas sas pratas Marginesu e Garibaldi, torra apertas a pustis de sos traballos de ricualificatzione pro las rèndere prus modernas e inclusivas. In Lòcula pro su casu fachent grandu cosas. Pro duas dies sa bidda de sa Baronia, chi vivet de pastoriu, at dadu su benebènniu a bisitadores de cada punt'e locu pro su Gigante de su Tzedrinu, sa manifestatzione naschia pro valorizare sa filiera, su mundu de sa campagna e sa traditzione caseària. Un'apuntamentu profetosu de marketing territoriale chi est semper prus apretziadu e chi in custa editzione puru sa 'e oto at mustradu piessinnos de originalidade. Su caminu de su casu de berbeche de sos record fit sestadu dae meda e cust'annu puru su primadu est arribbadu chin sa forma de chimbichentos-novantotto chilos e mesu fata chin battomiza e chimbichentos litros de late. Un'ispantu e a su matessi tempus una faina cumpartia de sos pastores de sa cooperativa Casufìtziu La Rinascita, sìmbulu de un'identidade forte, capassa de fàghere arribbare Lòcula e sa Badde de su Tzedrinu a s'iscena internatzionale e promòvere a su matessi tempus unu modellu de isvilupu sustenìbile e annoadore. Su pore de pessones acudias a sa bidda mustrat s'importàntzia e s'interesse de sas esperièntzias beras chi an a fundamentu s'economia de su territòriu e sa cultura predale de su pastoriu. Sa forma de s'annu passadu, secada pro s'ocasione, e s'assazu culletivu sun andados a manu tenta chin mùsica, banchitos e produtos de s'artigianadu locale.